เป็นคนที่ผ่านคดี ครับ เยอะ ครับ สวัสดีครับ ถามได้ เป็นอย่างไรบ้างเท่าที่เมื่อวานจะยุ่งนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ ก็สวิชกันไปได้ไม่มีปัญหา ไอ้ตรง conclusion เขียนไม่เสร็จใช่ไหม ผมเช็คแล้วมันยังเหลืออะไรบางอย่างที่ต้องเขียนเพิ่มเขาจะเขียนเพิ่มนิดเดียว เดี๋ยวพี่ให้เวลา งั้นเขียนให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวพี่เริ่มคอมเมนต์ทีเดียวเลยนะ โอเค ครับผมจัดไป อยู่เขียนเรื่องนี้เลยเนี่ย สุดยอด มันต้องเอามาลิงก์กัน3 ตัวแล้วซึ่งแบบว่าไม่เคยเขียนแบบนี้มาก่อน ไม่แต่ว่าไม่ต้องเขียนเป็นแนว IELTS ก็ได้พี่อยากจะดูว่าเราเขียน storytelling แล้ว แต่ว่า fix pattern หลักๆก็คือเป็นแนวแบบ topic sentence ต้องเคลียร์กับ supporting detail อันนี้คือเราเข้าใจคอนเซปต์ของ writing ที่จะสอบ IELTS แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยพี่จะมองแบบ generating ideas กับเขียนให้มันได้ content เผื่อว่าเราจะเขียนแบบเขียนเก่งขึ้นนะโอเคเขียนเลยครับพี่มิวก่อนดีกว่าครับเสร็จแล้วครับ That's it มั่นใจไหมเล่าสตอรี่ให้พี่ฟังก่อนครับผม อันนี้ผมจะเขียนเป็นแนวว่ามันลิงก์กันนะครับเช่นแบบว่า good habit ก็เขียนหน้าเริ่มจาก physical หรือว่าพัฒนารูปลักษณ์รูปร่างคนนี้ครับแล้วพัฒนาร่างกายสุขภาพคนนี้ก็คือพอพัฒนาสุขภาพใช่ไหมครับมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนผมก็ยกตัวอย่างเป็นเช่นแบบนักกีฬาที่เขาแบบสุขภาพที่เขาโหดๆหรือว่าที่ร่างกายเขาโหดคือนักกีฬาเหล่านั้นเขาจะมีเซลฟ์ดิสซิ p ลินหรือว่าแบบมีวินัยในตัวเองครับประมาณนั้นสูงมากครับแล้วผมก็ลิงก์ไปต่อว่าพอสุขภาพเราดีใช่ไหมครับไอ้พวกสุขภาพเราดีพอเราแหนมเรามีวินัยตัวเองเป็น positive trait ของตัวเราเองอยู่แล้วมันก่อให้เกิด
มันก็จะลิงก์ไปเรื่องของ emotional ก็คือทำให้เกิดการ release stress หรือว่าทำให้อ่าเรารู้สึกคิดดีว่าเป็น optimistic มากขึ้นนะครับหรือว่ายกตัวอย่างเป็นscience research นะครับก็คือเป็น scientific research ก็คือเช่นแบบว่าทำให้ฮอร์โมน endorphin หลั่งออกมาทำให้ฮอร์โมนดีๆหลายตัวหลั่งออกมาก็ทำให้เรารู้สึกคิดดีแล้วนี้ได้มากขึ้นนะครับแล้วผมก็ลิงก์ไว้ต่อว่าพอเราคิดดีแล้วก็แบบอ่ามันก็จะมีโอกาสที่เราจะมีแบบ empower ตัวเองครับหรือว่ามี power ในตัวเองแบบว่าเหมือนเรามี motivation ในตัวเองครับเหมือนแบบถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือแบบว่าอ่ามีอารมณ์ที่จะทำนู่นทำนี่อะไรใหม่ๆมีอารมณ์ที่จะไปหาโอกาสใหม่ๆในชีวิตเพื่อที่จะต่อยอดด้านการเงินอะไรพวกเนี้ยครับเช่นอาชีพการงานแล้วเนี่ยครับ That's it โอเคนะครับดูเหมือนว่าเรา get concept และทีนี้เดี๋ยวครั้งต่อไปถ้าจะเขียน essay เนี่ยพี่ recommend ให้เขียน 5 paragraph essay โอเคไหมครับหมายความว่า 5 paragraph ก็คือตัวแรกเนี่ยอันนี้โจทย์ขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับเราจะได้เข้าใจโอเคก็คือ intro body 1 body 2 body 3แล้วก็ in conclusion นะครับลองเขียน 5 paragraph ดูนะครับเพื่อจะแบบว่าจะได้ extend idea ได้มากขึ้นเพราะจริงๆแล้วเราเข้าใจคอนเซปต์แล้วนะครับที่เหลือก็คือเป็น word choices grammar แล้วก็ไอเดียสำคัญสุดนะครับ ability to write ก็ประมาณนี้ลองไล่เช็ค a positive trait develop our personality including psychological physiological spiritual physical เขาใช้ physical หรือว่า physical คือพี่เท่าที่พี่เห็นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เราต้องหาคำที่มันแบบมันเป็น naturally let's say นะphysical เข้าใจแต่เพียงว่า physical เขาจะใช้ physical มันเป็น sub technical term นะครับลองไล่เช็คนะฮะ mental ถูกป่ะ spiritual อันนี้จะเป็นในเรื่องของ word spiritual right as a whole อันนี้ easy to understand กว่าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ let's say ว่าพี่มองว่า range คำศัพท์มันอยู่ level เดียวกันถูกไหมทันนะครับ physiological เนี่ยสมมติอยู่ยก case scenario พี่เข้าใจอยู่แล้วเป็นเรื่องของ gut เป็นเรื่องของ blood circulation ถูกไหมครับเป็นเรื่องของพูดง่ายๆคือ physical activity ที่เป็น chemical activity เพราะฉะนั้นเนี่ยเซนส์นี้เนี่ยสมมุติว่าเราจะพูดตัวนี้เนี่ยอยู่ก็ต้องพูดต่อเนี่ย chemical เกิดยังไงถูกไหมฮะหรือว่าแบบมันก็จะมีแบบ physiology pharmaco ก็มาเกี่ยวเรื่องยา whatever ถูกไหมครับมานี้ได้อันนี้ลองปรับ word choice นิดหน่อยแล้วกันนะครับไฮไลท์ให้หน่อยแต่เราเขียนเรื่อยๆใช่ไหมเราไม่ได้แบบwell control หมายถึงว่าคือถ้าเกิดว่าเขียน essay ในแง่ของการสอบเนี่ยเราจะต้อง well control นะครับแต่ว่า storytelling ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ bingo เดี๋ยวนะเหมือนพี่unexpectedly นี่คือ 5อันนี้คือ body พี่รวบใหม่โอเค further explain ข้ามไปเลยครับ this is statement ไม่น่ามีปัญหาละโอเค unexpectedly นะ adverbial clause เปิดอย่างนี้ตลอดเลยดีมาก exercising brings a positive effect toward several parts of one's life starting with a change of our attitudeตัวนี้เนี่ยสมมุติเราเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับเปิดใหม่เลยนะฮะ changing นะครับ from นะครับ pessimistic to be optimistic attitude นะฮะ optimistic นะครับ attitude นะสมมุตินะครับ have revealed that นะครับ or individual ก็ได้ individual will achieve
from their lab สมมุตินะครับอันนี้ลองเล่นกับเจอรอนนิดหน่อยอันนี้สอนเพิ่มนะครับ spelling คือแบบไม่มีปัญหาปกติพอเราเขียน sentence เนี่ยพอเราดูอย่างนี้เนี่ยพี่กำลังจะบอกว่าเรา wiring structure คือการเขียนทุกอย่างที่มีบนโลกใบนี้ด้วยความเป๊ะนะครับด้วยความดีเจอรอนเนี่ยก็คือ ing ตัวนี้ทำหน้าที่ได้หลายเวอร์ชันนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเราพูดถึงเจอรอนในลักษณะของ verb ing ถ้ามันเป็น subject นะ subject of the sentence เดี๋ยวนะเราก็เขียนเป็นเจอรอนนะครับ ing plus verb เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเจอรอนเหมือนกันนะ set put vng และทีนี้ตัวเจอรอนตัวนี้เนี่ยมันจะตามด้วยafter preposition เดี๋ยวนะสมมุติเราบอกว่า from อยู่ก็ต้องตามเจอรอน from delivering ถูกไหมฮะหรือว่า preposition on ก็ได้ on striking สมมุตินะครับ whatever เพราะฉะนั้นการเล่นกับเจอรอนเนี่ยก็ดีกันแต่ว่าต้องเป็น full sentence นะครับ full sentence นี่คือแบบว่า full sentence ในที่นี้คือแป๊บหนึ่งนะครับ what's wrong with me full sentence whatever อันนี้หลุดไปหรือยัง stop sharing reconnecting พี่ขอเล่นก่อนนะครับมาแล้วยังเน็ตไม่ดีเน็ตมาแล้วใช่ไหมครับ full โอเคลอง cursor หน่อยทำไมพี่เลื่อน cursor ไม่ได้เลย reconnecting รอไปก่อนนิดนึงมาแล้วใช่ไหมโอเคนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอเราเขียนเนี่ยเราต้องใช้ full sentence นะครับ full sentence ก็คือ SV นะครับเช็คอะไรต่อเช็ค SV agreement set สอนบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆเผื่อเราบิงโกขึ้นwhich determines the level of success of people's life that's it a strong mentality partially contribute to it's not that partially I guess นะครับrealistic ในที่นี้คือแบบเขียนไว้เลยครับ impactful right have immensely ก็ถูกนะ strong mindset มันถูกนะครับเราไม่ได้พูดผิด immensely impact นะครับ toward life changing ถูกไหมหรือว่าก็ greatly contribute ก็ได้เหมือนกันถ้าพูดตามความจริงนะครับเพราะว่าพี่มองว่าจริงๆแล้วมันจริงนะครับว่าใจมันต้องมาก่อนนะใช่ป่ะเสร็จอันนี้ในเรื่องของ meaning นะครับ meaningful sentence ลองไปไล่เช็คดูอีกทีนึงAs we notice these people are self-disciplined and attentive to every detail เติม s นะครับ of the action detail ไม่เติม s หรอevery นี่หว่าโทษทีแต่ detail ส่วนใหญ่มันจะเติม s นะครับแสดงว่า every ใช้กับ detail ไม่ได้ to detail and action and taking action they have done regularly อันนี้ดีนะไม่ค่อยติดดีมากครับตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้โอเคให้ in relation to this visions are อันนี้คืออะไรเป็นข้อมูลใหม่เหรอทำไมพี่ไม่คุ้น
เป็นยกตัวอย่างครับ hard work หมายถึงว่าเป็นชื่อของคน ใช่ athlete ใช่ครับ อย่างเงี้ยเหรอโอเค เขา especially how it โน transforms ที่เขาแสดงหนังเรื่องTerminator อะครับ พี่ไม่ได้ตามไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเป็น someone that celebrity อยู่ต้องเขียนไม่งั้นสมมติว่าพี่ question examiner ก็ question เหมือนกันต้องใช้ relative clause ได้ไหม who is consider เขาเอาจริงเขาเป็น bodybuilder ครับแต่ว่าหลังๆเขาก็มาเป็น celebrity ครับ celebrity และตอนนี้เขาก็ and แก่มา bodybuilder แล้ว80 กว่าแล้วแล้วหลังๆแล้วล่าสุดเราก็มาเล่นการเมืองครับ ไม่เพราะถ้าเกิดว่าพี่คือด้วยความที่แบบพี่อาจจะแบบไม่รู้จักถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ต้องเขียนขยายอันนี้คือ play safe ไปก่อนอยู่รู้จักอยู่แล้วเพราะอยู่ตามใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้คือลองเล่นกับพวกนี้แทนหรือว่าเป็นลดรูปก็ได้ whatever คอมม่าที่เราเรียนกันไม่มีปัญหานะ His hard working especially how it transform his body shape causing winning blah blah อ๋อใช่แล้วแหละ bodybuilder เลยถ้าอย่างนั้น That's it ครับผมพอได้นะก็ต้องขยายมาแต่ว่าพี่ขอเช็คก่อนได้ไหม due to his hard working training ตัวนี้สมมติว่าเราชื่นชมเบอร์นั้นนะใส่คำศัพท์เบอร์ใหญ่ไปเลยฮะ tremendous ถูกไหม tremendous hard working or tremendously hard working training ได้อันนี้คือดึง range structure ก็ได้เหมือนกันนะครับword choice ก็ไม่หลุดนะ especially how it transformed his body shape causing him in a role especially ตัวนี้เนี่ยมันจะตามด้วย noun phrase นะครับอันนี้คือพูดถึง structure แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวังนิดหนึ่งมันจะเกิด runs on กับเขาเรียกว่าไงนะ runs on runs on sentence ตัวนี้นะครับกับการอ่านแล้วไม่จบวิธีการเช็คง่ายๆนะพอเราอ่านแล้วถ้าเกิดว่ามันยาวมันโฟล์มันหยุดไม่ได้เนี่ยให้เรา remind ไว้ว่าเราต้องตัดแล้วก็เปิดประโยคใหม่ทันทีนะครับก็คือโฟกัสที่ full stop ก่อนนะฮะพี่คิดว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถเปิดประโยคใหม่เป็นอันนี้ recommend นะครับเช่น add นะ add his นะครับ determination has persist นะครับ toward นะ his goal an expectation สมมุตินะครับอยู่เขียนประโยคใหม่ได้ไปแล้วหนึ่ง he will eventually succeed succeed ยังไงsucceed his today profile สมมุติอะไรกันไม่รู้เหมือนกันว่าเขียนได้ไหมแต่ว่าพยายามเขียนลักษณะนี้ eventually เขียนผิดนะ recommend ไปให้เพราะว่าไม่งั้นน่ะยูจะเขียนเป็นลักษณะของ reduce บ่อยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยถ้าสังเกตนะปั๊บถึงตรงนี้เนี่ยมันคือ sentence ใหม่ละและพอเราเขียน especially เนี่ย especially ในที่นี้คือเขียนเป็นทรงแบบ noun phrase หรือว่าสั้นๆพอไม่ต้องเรียงถึงขั้น sentence นะฮะแล้วก็พอเราอยู่เขียนจบปุ๊บอยู่เปิดประโยคใหม่ได้เลยเช่น as ก็คือ because is that right that's it as his ability นี้มันมาละจริงๆแล้วเราก็ทำตามที่พี่แนะนำอยู่นะ he then became a famous actor day one ได้แต่ว่ามันก็จะเป็น redundancy กับตัวนี้ได้จริงๆแล้วได้แล้วแหละ therefore this indicate an initial step of contributing to success is always from taking action ได้ครับผมต่อนะ proven by เปิดด้วย proven by research เลยนะฮะ proven by research ตัวนี้เนี่ยมันจะดู sound เป็น supporting detail ถ้าเราเปิดเรือลักษณะนี้โอเคไหมวันนี้ทำไมพี่เสียงแหบไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นในการเปิด topic sentence เนี่ยเราอาจจะพูดเป็น key word ไปก็ได้นะครับอย่างเช่นสมมุติพี่เรียงใหม่นะเราจะพูดว่า
ตัวนั้นเนี่ยมันสำคัญทำให้เกิด performance พี่ก็บอกว่า it is general belief ไปเลยนะครับ belief that นะครับ one achievement require นะฮะ perseverance and great determination สมมุตินะครับincluding นะฮะ mental support physical ability สมมุตินะครับ physical readiness and spiritual อะไรเดียว spiritual soul ว่ากันไปตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น topic sentence ได้อยู่ลองสังเกตดูนะถ้าเราเปิดตัวนี้เนี่ยมันยังไงมันก็ดูเป็น topic sentence มันไม่มีการเคลมเป็นตัวอื่นถูกไหมครับแล้วอยู่support มาเป็น proven by ได้เลยเพราะคำว่า scientific research เนี่ยมันเป็น supporting detail ในการเคลมว่าเฮ้ยคนเชื่ออย่างนี้แล้วมันเกิดอย่างนี้ทันนะscientific research improving performance of a human physical activity trigger the hormones balance ตัวนี้ไม่ get ปรับใหม่นะครับ trigger นะครับ hormone stability as well as นะครับ balancing them for relief and happiness สมมุตินะครับอันนี้เคลียร์กว่านะครับเขียนไปเลยนะครับพี่ไม่แน่ใจว่ามันใช่ประมาณนี้หรือเปล่านะอยู่ลองไปเช็คเพราะว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ content matter ละแต่ถ้าจะเขียนว่าแบบสมมุติว่ามันมีผลเนี่ยอยู่ก็เขียนประมาณนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับthat's it แล้วก็ to clarify ถ้าสังเกตsupporting detail ถ้าตัวนี้เป็น supporting detail ไปแล้ว1นะครับตัวที่2 clarify ก็ต้องเป็น supporting detail ต่อเพราะฉะนั้นในกรณีที่เราจะ support 2ตัวเนี่ยเราต้องใช้ transition เชื่อมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองจากการเวทเนี่ยมันก็อาจจะมีในเรื่องสมมติเราลืม proofreading เขาก็จะจัดเราว่า weak transition เนื่องจากว่าอยู่พูดเป็น clarification ก็คือต้องใช้ furthermore เข้ามาช่วยโอเคไหม furthermore moreover มาเนี่ยเดี๋ยวจับน้องดรีมมาเรียนกับ Redar ดีกว่าสักครู่นะครับ To clarify this release endorphin hormone acts to increase pleasures and reduce discomfort อันนี้ดีนะครับเป็น supporting detail นะแต่เราก็พูดถึง clarify this นะครับ this means that this related to feeling of happiness ใช้คำศัพท์คำอื่นก็ได้เช่น euphoria เราเคยได้ยินคำว่า euphoria ไหมคำนี้ผมใช้อยู่ตรงข้างล่างแต่ผมใช้ที่แบบ euphoric expression ได้โอเคเดี๋ยวนะพี่ขอลองเช็คดูก่อนว่ามัน redundant หรือเปล่า1 2 It is mean that to be the ones who delighted, pleased, and possibly having euphoric expression. This feeling will empower motivation and encouragement to produce จริงๆแล้วเนี่ยพอเราเขียนเซตคำศัพท์ที่มันอยู่ใน meaning เดียวกันนะครับอย่างเช่น the same collocation นะครับกับ the same meaning interpretation อยู่ต้องเขียนให้มันอยู่ในlet's say ว่าพี่พูดว่าสมมติว่า you let's say ว่า happy and happiness ก่อน happiness and
euphoria ตัวนี้คือความหมายเดียวกันแต่ว่าถ้ามันเป็น collocation เนี่ยมันไม่ผิดแม้ว่าจะ meaning เดียวกันงงไหมนะ let's say นะครับแต่ทีนี้พอเราบอกว่า supreme เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า supreme happiness เนี่ยเราตัดคำเป็น euphoria ได้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่า obvious ก็ว่ากันไปนะครับ that's it อันนี้คือลองปรับใช้ได้แต่ว่าเราก็มาได้แล้วนะไม่มีปัญหาif this means to be one เราอะไรไปข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ consequently this built up self-confidence for taking risks and every opportunity in life in upgrade for their financial status เลี้ยงไป financial status ต่อถูกไหมไม่ฮิตเท่าไหร่ใช่ไหมขออนุญาตตัดได้ไหม ไม่ฮิตเท่าไหร่ด้วยนะฮะ life in the stability with a strong financial status gaining such income gaining income แล้วกันนะวันนี้เลยthat's it นะครับเฟรนนี้จริงๆแล้วอัปเกรดมันก็ได้แหละแต่ว่าลองเขียนให้มันจบเป็น concluding จริงๆก่อนนะครับแล้วก็ต่อได้ลองต่อมันสามารถพูดถึง financial status ต่อได้ลองพูดถึง financial status ให้พี่ดูได้ไหมครับแต่ให้เขียนสดเลยอยู่เข้าใจที่ไอสื่อไหมหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามันจะโยงถึง financial status เนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึง determination กับ strong ability กับ physical fit whatever ละทีนี้ลองพูดถึงว่า physical fit มันโยงกับ financial status ยังไงลองเขียนสัก paragraph หนึ่งครับได้ไหมได้ครับโอเคลองพี่ให้เวลามิวนะจับเวลาได้ปะพี่ขอแค่5 นาทีพอ1 2 3 go เดี๋ยวปรากฏการณ์อันนั้นครับโอเคนะครับไม่ต้องซีเรียสเขียนเรื่อยๆก็ได้แต่ว่า timing แบบเป็น pattern ให้มันดูตื่นเต้นเฉยๆโอเคไหม
โอเคครับเสร็จแล้วครับ เป็นยังไงบ้าง ก็ ยากไหม อันนี้ก็เขียนแบบ เขียนสดเลย อาจจะไม่ค่อยเชื่อมอะไรครับ ไม่เป็นไร เขียนแบบ financial sustainability mainly comes from gainful employment นะครับ or a collaboration between business partner ได้เพิ่มให้นิดหนึ่ง gainful employment from นะครับ recruitment as well as and potential employee ถูกไหมแทนคำว่า gainful employment นะครับ realistic reliable ดีกว่าเพิ่มเข้ามาแล้วอย่างที่บอกไปก็คือว่าอาจจะต้องเล่นกับพูดง่ายๆคือ collocation ส่วนใหญ่มันจะเป็น adjective ถูกไหมฮะ plus noun มาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้ noun ตัวหนึ่งปุ๊บเนี่ยให้เราคิดขึ้นมาในหัวเลยว่าเอ๊ะมันมี adjective ตัวไหนที่มัน make sense ได้บ้างคือตัวคำศัพท์เนี่ยจะยากที่สุดนะครับได้ทีนี้ค่อนข้าง strong ในลักษณะของtopic sentence ลองไล่เช็คนะครับ considering the appropriateness of the social environment ตัวนี้ไม่ได้ต้องเป็น it is expected that แล้วก็ตามด้วย sv ยังไงเพราะว่าคำว่า considering เนี่ยมันจะไม่ได้ทำหน้าที่เป็น gerund เท่าที่ควรนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ในลักษณะของadvanced structure นะครับมันก็คือ advanced structure เนี่ยเราจะต้องมานั่งไล่กับ participle นะครับนิดหนึ่งอย่างเช่นสมมติ having been let's say นะสมมุติพี่บอกว่า having been employed นะครับ in the big company อันนี้ง่ายๆก่อนนะครับJohn is นะครับ well satisfied is overwhelmed ละกันไม่ได้ overwhelmed with what he deserve อะไรเงี้ยนะครับหรือว่า joining ก็ได้ลอง let's say นะ joining ได้ไหมว่า joining โอเค joining to อะไรเดี๋ยว joining to collaborative project our team has proved the attainable goal for a company โอเคไหมทีนี้เนี่ยสังเกตแล้วตัวนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ which is consider แล้วเราอยู่เปิดไว้ considering เพราะคำว่าถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึง gerund เนี่ยอยู่ก็พูดไปเลยว่าทำหน้าที่เป็น noun let's say นะครับ participating ยากใช่ไหมin the นะครับ outdoor gym is vital for having a strong mindset to starter สมมุติแล้วกันได้ไหม starter let's say เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า gerund เนี่ยมันต้องไม่ไกลโอเคไหมฮะประมาณนี้มากกว่ายิ่งเรียนยิ่งปวดหัวนะครับเริ่มเบลอแล้วเนี่ยคนสอนก็เบลอคนเขียนก็เบลอไหมฮะ
เบลออยู่นะฮะ this selectively remains they most valuable person in their life and socialize with the one อันนี้ได้ whose profile and personality deserve matching their achievement ได้additionally transition ก็มาคอมเมนต์ปุ๊บมาเลย taking initiative in workingเล่นกับ adjective นิดหนึ่งนะครับ structure ให้เพลนๆก่อนแต่คำศัพท์พวก adjective ต้องมานะครับคือ structure เนี่ยเราเริ่มจาก structure simple ก่อนแล้วก็ค่อย develop ไปเป็น compound complex whatever you can say This result having association with the competent ones is supportive to struggling of breaking plateau. It's productive result on the expected goal and obvious achievement. ได้ไหมไม่แน่ใจนะน่าจะได้ลองดูแต่ไม่น่ามีปัญหานะเราก็เขียนได้ค่อนข้าง for reaching ก็ต้องเปลี่ยน wording นิดหนึ่ง reaching ได้ไหม reach คำศัพท์ง่ายๆก่อนน่าจะ clear cut กว่านะครับเพราะว่าคำศัพท์เราก็เบอร์ใหญ่ละนะ set plateau แปลว่าอะไรครับตอนนี้อ่านไว้ยังไงก็ไม่รู้breaking plateau ใช่ไหมครับมันคือทำลายจุดติดนะครับ breaking the แปลว่าอะไร obstacles จริงเหรอ break the ice break the wall นะตัวเดียวกันมันคือ breaking obstacle นะครับว่าทำลายอุปสรรคครับทำลายจุดติดพวกนี้ครับ plateau instead of little and no change มันมีหลายความหมายครับใช่ไหมมันน่าจะแปลว่าที่ล้ำลุ่มแม่น้ำอะไรนั้นด้วยนะครับในศัพท์ของ geography เหนื่อยกับ Cambridge นะพี่ขอใช้กลับไปไม่พี่เข้าใจว่ามันใช้ได้กับ context gym พวกนี้แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้กับfinancial status ได้หรือเปล่าแป๊บนึงได้แหละ that's it obstacle difficulties whatever พอได้นะคิวสุดท้ายครับเป็นไงตื่นเต้นไหมวันนี้ให้เขียนสดเลยนะจะได้รู้ว่ายูเป็นยังไงแต่ยูว่าเขียนโอเคนะฮะปกติใช้เวลาเขียนนานไหมเนี่ยแสดงว่ายูต้องสแปร์เวลานิดหนึ่งใช่ป่ะในการเขียนการบ้านก็ถ้าไม่นับถ้าส่วนใหญ่นะครับถ้าไม่นับเวลาคิดไอเดียแล้วพวกนี้ครับถ้าไม่นับวางแผนว่าจะเขียนไอเดียยังไงก็ถ้าสมมติเป็นเขียนแบบอย่างเดียวก็ประมาณถ้านานสุดประมาณ45 นาทีครับแต่ว่าถ้ารวมเขียนอย่างเดียวนะฮะใช่แต่ว่าแบบแต่ถ้ารวมคิดไปด้วยแต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่คิดก่อนนะส่วนใหญ่คือโดยตัวเราก็เขียนเลยแล้วก็คิดตรงนั้นเลยแล้วก็เขียนนะดีครับเลยจะช้าได้ก็คือว่าถ้าเป็นเซตเนี่ยเขาให้เวลาแค่30 นาที plus proofreading ใน timing 30 นาทีถูกไหมฮะซึ่งเขียนเร็วมากว่าเบอร์ใหญ่เซตท่านดูโจทย์แล้วเนี่ยมันเขียนไม่ทันภายในครึ่งชั่วโมงอยู่เข้าใจฟีลไหมแล้วเขียนให้แบบเป๊ะด้วยนะต้องเขียน well control whatever ด้วยแล้วแบบว่าสมมติบางทีเราเจอโจทย์ยากแล้วเขาเริ่มจับไม่ทันเลยแล้วเราต้องมานั่งคิดไปด้วยเขียนเพราะฉะนั้นเนี่ย plan น่ะต้องเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาแต่ว่าให้ความสำคัญกับไอเดียสำคัญกว่าability to write หมายความว่าจริงๆแล้วตัว IELTS เนี่ยมันจะจัด ability to write แต่ว่า timing ครึ่งชั่วโมงเนี่ยไอเดียจะถูกเกรดได้สูงที่สุดหมายถึงว่าคะแนนส่วนใหญ่จะมาจากไอเดียที่ดีนะครับหมายถึงคะแนนที่ดีนะ7ขึ้นนะเพราะคะแนน6 จุดมันได้กันอยู่แล้วเราก็ไม่คุยกันหมายถึงว่าต่อให้แบบว่าไม่ได้ติวอะไรเนี่ยกลางๆได้เรียน EP หรือว่า exposed to English ในระดับหนึ่งเนี่ยก็ได้อยู่แล้วนะ6ใช่แต่ว่าพอเรา expect 7.5 ปุ๊บ track ในการเรียนหรือว่า well preparation จะเปลี่ยนไปนะครับ when it comes to having goals to body transformation commitment and discipline is equally required เล่นกับพวกขยายเยอะๆนะ
relieving some stress free resulting having inspiration ได้ผ่านครับก็โอเคเคาะแบนซิก็ยังอยู่ที่ 7.5 แล้วกันวันนี้ให้ play safe เพราะว่าให้เขียนสดซะด้วยก็ ดูที่ 6.5 แล้วกันนะครับ area of improvement เหมือนเดิมนะพี่ยังคิดว่า of improvement ก็คือว่าในที่นี้คือ part ในเรื่องของ vocab เนี่ยมันจะเป็นตัวยากที่สุดครับถ้าเราสามารถเคลมได้ว่าเรารู้คำศัพท์มากพอแล้วเราใช้เก่งพี่อาจจะบอกพี่เคยรู้สึกว่าตัวเองรู้คำศัพท์เยอะแต่ว่าพี่ไม่ได้ใช้คำศัพท์ถูกขนาดนั้นนะครับคีย์ของ you ก็คือว่าถ้าวันนี้พี่รู้สึกว่าเราเก่งคำศัพท์ละแต่ว่า use properly สำคัญสุดซึ่งมันใช้เวลาครับถ้าคุณเคลมว่าไม่ได้ใช้เวลาแล้วจะใช้เก่งอันนี้ไม่ใช่มันมองไม่ออกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้อง takes time เพราะฉะนั้นเราแค่แบบฝึกไปเรื่อยๆ takes time takes keep practice แค่นั้นเองนะครับ takes time and keep practice หมายความว่าถ้าจะ practice ได้เนี่ยก็ต้องรู้มาก่อน practicing นะครับก็ไม่มีอะไรคือตัวนี้เนี่ยมันคุยกันยาวอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า grammar structure ก็ตอนนี้จุดที่เราต้องระวังก็คือว่าพี่ recommend ให้ proofreading ก่อนนะครับแล้วก็ทีนี้ลองอ่านดูถ้ามัน complicated complicated และ sound natural ไม่มีปัญหาแต่ complicated จนเราอ่านแล้วมัน struggle อยู่ต้องเปลี่ยนให้เป็น easy way นะครับเพราะว่าตัวเกรดอีกข้อหนึ่งคือ easy to understand coherent cohesion โอเคนะthat's it ภาพรวมก็ไม่มีปัญหา result แล้วก็context ชัดนะครับการโยงได้ไอเดียก็ไม่ต้องคุยกันละเพราะคุยกันเยอะแล้วไอเดียผ่านอยู่แล้วนะครับ that's it อันนี้ happy หรือเปล่าไม่รู้ปิดไปก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้ลองดูก่อนพี่จำไม่ได้ละเดี๋ยวพี่เบรกก่อนนิดนึงนะเพราะว่าพี่เพ่นโจทย์แล้วพี่รู้สึกว่าพี่ต้องเบรกก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะอยู่ไอคิดว่าตรงไหนวะแบบหนึ่งrepresentative credit card เมื่อวานนี่ว่า return อันนี้ก็ไม่ว่าI to I พี่เบรก5 นาทีนะแล้วลองดูก่อนถนัดเป็นพวก storytelling มากกว่าอันนั้นแต่สนุกนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบต้องคิดแบบลอจิกต้องใช้เหตุผลอะไรพวกนี้แล้วก็มาพูดอันนี้ยากอยู่ไม่คือตัวนี้เนี่ยมันด้วยความที่ SAT เนี่ยใช้เป็น first language นะครับคือเด็กอเมริกันสอบเพราะฉะนั้นถ้าอยู่เป็น second language อยู่ก็ต้องเรียน inter มาหมายถึงว่าอยู่ expose กับ environment ที่เรานับว่าเป็นไม่ใช่ second language ใช้ภาษาอังกฤษระดับ IELTS band 8 9ไปหมดแล้วนะครับทีนี้ถ้าสังเกตเนี่ยโจทย์มันค่อนข้าง critical หมายความว่ามันเล่นกับ critical thinking สูงมากจนพี่เองเนี่ยพี่อ่านโจทย์พี่คิดไม่ออกเข้าใจปะแล้วพอเราแล้วต้องคิดไปด้วยภาษาก็ต้องดึงขึ้นคำทรงคำศัพท์ก็ต้องมาและภาษาพูดกับภาษาเขียนก็คนละเบอร์อีกบางครั้งเราอาจจะมีการswitch คำศัพท์อย่างเช่นแบบ way spoken อีก way หนึ่งเราไปใช้คำศัพท์ที่เป็น written exam มันก็จะ mix up นิดหนึ่งแต่ลองเทรนไปก่อนนะครับเพราะว่าอยู่Redar โชคดีตรงที่ว่ามีคลังคำศัพท์ในหัวเยอะแล้วก็ natural speaking ชัดเพราะว่าอยู่กับหมายถึงว่าอยู่เมืองนอกมาแล้วก็รู้ว่าวิธีการพูดที่ดีคือยังไงมันก็เลยออกมาค่อนข้างดีนะเดี๋ยวเบรก5 นาทีแล้วอยู่ prepare 2 ข้อนี้ก่อน
เป็นยังไงบ้าง How are you so the first เดี๋ยว question here เดี๋ยวผมเข้าอีกเครื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ต้องลงไปข้างล่างครับ โอเคโอเคได้นั่นหรอครับ อ่ะมาเลย เดี๋ยว so จะ so so ต้องขอเดินลงไปข้างล่างครับ that's it นะครับ ออกกำลังกายนะครับอืมการดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองรับประทานอาหารให้มีคุณค่านอนหลับให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำ3ตัวนี้ก็คือต้องทำทุกวันใช่ไหม ต้องทำไปตลอดชีวิตครับ soก่อนเข้าคลาสเนี่ย alright I'm going to ask you that between the three aspects right which one would be the most important or the most priority that we have to consider first okay from the three aspects right the first one is diet or nutrition second thing is that sufficient sleeping or enough sleep and then regularly exercise or exercise regularly what is the most important thing for you So these three aspects, all of them are important, and like there will be several perspectives towards this kind of thing that what is the most important thing to prioritize. But what I think that it is the most important. I think you should prioritize two things, which is sleep, like I mean the quality of sleep and your diet and eating healthy food, and additionally exercising is, I think it's the option for you to increase your physical performance or something like that. Like for example, exercising such as lifting weights increase your performance of your muscles because it makes them stronger. But that's the option. That's what people select to do. But that's not the essential things in life for surviving or like something like that. But I would say that's kind of choice for yourself to improve yourself, to be better and to upgrade your levels of living or something like that. But the basic thing we should not ignore foods that we eat in everyday's life, because most of people suffer illnesses when they keep eating when they are 40 or 50 years old. They mostly suffer illnesses such as cancer or obesity, like or hypertension, because these illnesses, I would say that 90% of illnesses caused by eating unhealthy food or improper eating, or the habits, or it is also caused by a negative habits of eating as well, because for example, getting cancer, like for some people having a cancer, a doctor or a scientific research has proven that meat
or vegetables that contain the toxic contaminants, which are the toxic substances of pesticides that farmers use, can cause cancer as well. Or like, in another case, that when somebody has lots and lots of when somebody has lots and lots of body fat, they are obese. They are categorized as a patient who has a heart attack or a hypertension because they have a lot of body fat in their body, or like they are overweight. So just the main cause is that because they eat a lot, and they eat lots and lots of junk food. They eat a lot of food that contains a trans fat or saturated fat. Like, it is not recommended by a doctor, but you can eat it, but just eat like once a week, or possibly everyone recommends you to eat just like once a month. Yeah. So that's safe for your body. Furthermore, another easy, I think this is the easiest way to save your life, and this is the easiest way to make your body healthier, which is a quality of sleep. Like, as we have heard from a doctor, as we have heard from most of experts who specialize in treatments, or who specializes in biology, they always say that sleep, it's one of the priority that you should pay attention to, because sleeping, okay, the reason is that sleeping, like, I think sleeping, it's like the process, like I would say that sleeping is the opportunity that allows your body to recover yourself. Like, for example, if you have done the exercises, or if you have done hard work, so that means, like, if you have done some exercises so hard, the muscle fatigue, the muscle will fatigue, and that's really important, and that's significant to recover the muscles. Or for some people, even though you don't do an exercise, but you need in daily days, you use your body to do any activities, like you walk, you go to workplace, you have a conversation with someone, or you play sports, or do any activities. Every activities humans do will use the energy, because every seconds, every time, because like I don't know you have heard this or not, but this is the truth, and this is the truth that many people might not think about, because there are some misconceptions in the fitness. There are some misconceptions in among lots of people, that they believe that our body only works and our body only functions when we are awake, but when we sleep, so our body doesn't work. But that's actually not true. The true thing is that since we were born until we die, our body always works for 24 hours. It's never stops. Even though you are sleeping, your body still works. The metabolism still works. It also, it always works for 24 hours. And especially, as I know, is that when you're sleeping, the metabolism will function. The process of generating the energy flow in your blood, and then it transports the energy to your cells,
of your body or something like that to make your bodies to make yourself survive. It just saves your life. So that's why I said like it works for 24 hours. And also like every organs like brains, hearts, or every systems in your body always work. So that's why sleeping it's very important. So do you think that sleeping is the most priority or the most important aspect for everyone? Is that right? Like someone might say that between dieting and sleeping, there should be the one that is the most important. But in my opinion, I think nothing is more important. I think these two aspects are equally important because these two aspects are essential. Like in reality, if I give you some examples, like no, we can as we notice that no humans in this world can live without sleeping. No humans or no one in this world can live without eating. But if you don't do an exercise, you can still live up. But that just ruins your body, and the performance of your body will be lower and lower annually, and every year you're aging. So that's it. So that's why I said that these two aspects are equally important. And the exercise is the choice for enhancing the performance of your physical activity, and or blah blah blah. And it's the option to support your mental health, your physical health. It supports, and also exercises have a connection between like I would say that the exercises bring a positive effect to your quality of sleep, and also to your eating habits, because I see someone, or for example, because someone has a problem of insomnia. Insomnia it's a problem of unable to sleep. So some people, they are unable to sleep. They lack of sleep. They just sleep for 4 to 6 hours, or some people just sleep only 2 or 3 hours. So that's too low, and that ruins that ruins the organs in their body. So that's not work, and that's not called a quality sleep. The main problem for these people, they might overthink, they might be suffering, or they might struggle in a clinical depression, or they might have or their mental states might be abnormal for sometimes. So that might affect their sleeping quality. So exercises can be the option. As I said, exercises is the optimal option for them to eliminate all of these problems, and also to alleviate the issues of lacking of sleep, because like it links together, because exercises can trigger a release of many good hormones, such as endorphins or dopamine. Like these hormones are good for your body. Like it is a hormone of making yourself to be more optimistic. It changes people's attitude from thinking negatively to thinking positively. Yeah, and it helps you a lot, and also it builds up a self-confidence for people, because someone whose personality might be introverted, but when they start doing an exercises, and when they start looking at their
improvements when they achieve their goals of changing the physique. Like when they, like for example, if they go, if some people go to the gym, they previously they might be introverted before, but if they get a good result, like if they are getting jacked every day, and if they like they feel like they can lift heavier and heavier, they feel like they are stronger, so that makes them that doesn't only make them perform better in exercising, but that improves their mental states. Like it's makes them to have a stronger mentality. So yeah, that so that there's a link together, and we cannot we cannot ignore saying about the relationship between exercising and eating healthy food, because we can say that most teenagers and children, they habitually eat unhealthy food. They eat sugary products, they eat junk food, they eat pizza, and they have excuses like, oh, we are young, we're not old yet, so we can eat anything, and then we are not ill, because like, yeah, it is true, but that's not what experts recommend to do anyways. And as I said earlier, there's a connection between exercising and eating healthy food, because if teenagers, or if someone who has a negative habits of eating, if they keep being addicted to eating, to eat something unhealthy a lot, and then if one day they start going to the gym, if one day they something might empower them to, or motivate them to do an exercise. So there's one thing that the habits of their diet should be changing immediately, because I can guarantee that no one can get a better result in changing a body shape or changing a physique, like from a skinny people to be jacked, to be shredded, and to be bigger without eating healthy food. No one can do that. If you want to get, so to simply say that is that you should control the amount of calories that you need to intake per day. If you have goals of weight loss, you need to control the calories. You need to lower the calories in a deficit, in a caloric deficit, which means that you should limit the amount of sugar you should eat per day, or possibly it should be zero grams of sugar per day. You shouldn't eat none of sugar, or like, and but that's not like you cannot eat it forever. No, it's not like that. Like, you can give a reward to yourself just once a week, like give a reward to yourself by eating some sweet food, ice cream, or like something like that, but not much. Yeah.เก่งจังนะครับพูดยาวมาก All right, so moving to the class for today, I really appreciate your responses here. I'm going to say that for this question, right, 27 here. Let me know a second. All right. So 27 here, in an eye, for an eye. A good basis for determining an appropriate punishment. หมายถึงว่าตาต่อตาฟันต่อฟันใช่ไหมตัวเดียวกันปะ ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้ผมก็งง ไม่หมายถึงถ้าเทียบตาต่อตาฟันต่อฟันหมายความว่าชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตฟิลนั้นเหรอหรือว่ายังไง คิดว่าwhy
the การจับ appropriate มั้งครับ punishment ใช่แล้วล่ะเป็นการลงโทษ alright use specific reasons and example to explain your point just because the question I mean like the question is asked to the students who are American students, right? So something might be different from the aspect of culture. I can say like when it comes to talking about our culture or even our rules or regulation with legislation, legitimacy, or things like that. It is kind of different, right? So I would say that you can feel free to talk about I&I or what it should be, what it should be like that. I mean, like if you have to lose something, what will you get something in return as equally? Is that okay? ก็คือเกี่ยวกับลงโทษแบบแต่ ตา ว่า ต่อ ป ตา ระ ฟั หาน ร ต่อ นี่ ฟั นะ น ตาต่อตาฟันต่อฟันหมายความว่า พี่ยังไม่เก็ตเลยแป๊บหนึ่งแต่ว่าความหมายคือมันจะเป็นอยู่ในส่วนของกฎหมายอะครับ คิดว่านะเดี๋ยวขอ search ก่อน an eye for an eye แปลว่าอะไรวะ จะเริ่มงงนะครับ คือพี่ก็ไม่เคยสอนอะไรแบบนี้นะแป๊บหนึ่งนะถ้า IELTS จะเป๊ะแต่ว่าอันนี้คือคิวใหม่ for you เนี่ย for you นะ just because of you is a commandment found in the book expressing the principle of reciprocal justice ใช่ครับ ก็คือหมายถึงว่าเลือดต้องแลกด้วยเลือด ตาต่อตาฟันต่อฟันนั่นแหละใช่ คือสมมุติว่าเราไปฆ่าคนตายเราห้ามติดคุกนะแต่ว่าเราต้องโด เรา น ต้ ป อง ระหาร ตายใช่เราต้องตาย โหดว่ะไม่รู้เหมือนกันแบบฟิลนั้นแหละแต่ว่าไม่ต้องยกเคสแบบนั้นก็ได้เอาเป็นว่า something in common ก็ได้เพราะถ้าเกิดว่าเราพูดถึง killer or like something like that is just kind of far away from I mean like I cannot even discuss things like that just because it never happened to my experience I mean like just because me or us we are in the I can say like we are in a good society I mean like just because we are teachers or students here so we did not even involve with this kind of thing just because we perceive from the news or that those people who just experience this kind of thing instead is that right yeah ลองเล่ามาครับผม if it comes to the punishment which is about someone who is a murderer and someone killed another someone previously and then they should be executed for sure if you ask me that this is appropriate or not before I answer this question I will like this is Thai laws but I don't know about international laws but as I know about Thai laws like and this is what I've heard from the news like in Thai laws it is categorized in two cases of killing other people like the first case is that the first case is killing someone unintentionally that means like if you have killed someone and if you're arrested by police and then if they investigate and if they have investigated you already and then if they find out that you are guilty of killing other people they will investigate you for more details that do you kill them for on some purposes or like it's just the accident so or to simply say that is that the first case of killing is killing someone because of an accident and the second case is killing someone because of the commitments because of the purposes or revenge or something like that starting with the first case which is killing someone because of an accident like this case the latest news that I am following right now like it's the news about a celebrity who fell down from the speed boats to the river and then she vanished like for 2 days
or 3 days. I cannot remember exactly. And then she was found out like a week ago that she's dead already. And it is the rumors. It is still the rumors that she is dead because of accidents, and others still have a debate. Others still argue that this is not an accident. This is a commitment of killing the people, like 4 or 5 people on that boat. All of the people, they colluded together. They agreed with each other to kill her. So this is the second case. If we talk, if you ask about my opinion, if in the first case happens, which is killing her or killing someone with because of an accident, like for example, she was walking at a boat, and then the driver, the boat's driver just it was the boat's driver might be drunken, and the boat's driver might be unconscious, and then he could not control. Then he cannot control the boats, and then the dead person will fall down like to the river and then vanish. So that's an accident. I think this is this, in my opinion, this is inappropriate to execute that people. But yeah, that should be the punishment for sure, but that should be a long-term punishment. Like it's a long-term sentence of incarceration, like probably 10 or 20 years, because this is, and the reason that's why I affirm that it should be like 10 or 20 years punishment at least. Why it should be long-term long-term imprisonment? Because like, even though this is an accident, even though this is what no one wants to happen, this is what no one intends to make it happen, but these 10 years or 20 years punishments can be exemplary. This can be the examples. This can be the warnings, I would say, like that. This will be the indirect warnings for other people who haven't committed any crime yet, who are like just audiences who watch television and watch news at home, and then it makes them to be aware of any serious consequences in the future if they are not careful enough, like something like this. Like, it warns people. And I think there might be the possibility to reduce the criminal rate a little bit, probably a little bit. But I don't think that this can be happening in Thailand, because everyone knows, I think everyone knows that in Thailand, like every case is like, if for rich people, they might kill someone because of revenge. They might want to revenge someone. They might kill someone on purposes, but they cannot be punished like what is supposed to be, because like, they are rich, they have money, and the actually the bribery is involved for sure, but I don't mean for all of the people, but it mostly happens. Rich people will always be the innocent immediately, even though they are not innocent, but they are announced as an innocence by the police because they helped each other, and they just the police earn money, and then rich people not be punished. In the second, so let's continue to the second case. In the second case, this is called a murder. For sure, 100%, this is a murder. If
it is found out that the criminal committed to kill someone, or it is found out that the criminal is guilty because of planning, because of planning to kill someone before that. Like, no matter what purpose, no matter what reasons, or no matter what logics they used to think before they do that kind of thing, but this is they deserve execution for sure, I think, because this is not an accident. This is I also agree that these people should not be forgiven for what they have done. But there can be an exception. Like, what exception? In my opinion, there should be the exception for children or for underage people, like for people who are under 18 years old, because like as you know, like in Thailand, we always say that it's a land of compromise. Like a land of compromise. We can compromise for people whose age is not over 18 yet, because these people are still, because these individuals are still like teenagers, so their attitude might not be like adults. They might not be careful, or they might not be mindful enough to think deeply and think logically, like about before doing something. They just follow their brains, they just follow their hearts without realizing the consequential impacts in the future, what they will get. They just, if they think they want to do, they just do. That should be the exception for these people. But if but in adulthood, for sure, yeah, I agree that these people should die. Yeah, to simply to shortly say. All right. I think, well, I think that eye to an eye for an eye is kind of like, it reflects some equality. Is that right? Just because if we did something wrong, we should get something in return. But in terms of like human action or human decision making or even human judgment, it's kind of, we have to seek the clarification of unbiased or even equality is a key. But it's hard to happen for reality, or I can say that it is impossible to do so, just because lots of things can be affect this kind of human perception, human behavior, human judgment, or whatever that we can call humans, right? So basically, I think this one would be like, if we talk about punishment, I think at first, I think that it's okay to do so, an eye for an eye. Like, so if you lose your blood, so meaning that those one who caused you something bad or become dead, they're gonna get something in return. But in reality, it's kind of like, we have to understand the implication of forgiveness, and we have to admit and acknowledge that forgiving someone for bad behavior kind of like universally accepted from, I mean, like from many countries, especially in Thailand, things like that. Okay. And I think that when it comes to talking about law of a punishment, an eye for an eye, it can happen for some cases, just because when it loses something that we can even get it in return. For example, like become dead or dying. Is that right? I think to what extent this kind of okay or not, just I think that let's say like a lot of people may judge someone from logical statement or even reasons behind, is that right? And we cannot even show some grave or even sentimental
feeling bad, disappointed, things like that toward the way of judgment should go. So this is the reason that if you are punished by what an eye for an eye here, for example, like date penalty, meaning that you did it for several times and behave improperly, mistake for several times, I can say, just because this is kind of like human action, human judgment here. It's not that the way that we have to accept it at all. But anyway, I do agree that an eye for an eye is a key to consider what will be released for, a standard of legitimate or, law systems, right? So to me, I quite agree, but in terms of like a different context, I can say that it's okay to do so and it is acceptable. It's not follow or rule with this kind of law. That's it. ปวดหัวนะปวดหัวไหมพี่รู้สึกว่าใช้สมองเยอะมากกับการดิสคัสพี่ เหนื่อยประเด็นคือสอนก็ต้องพูดทั้งวันอยู่แล้วนะ6 ชั่วโมงติดอยากให้เรด้าไปสอนแทนจังเลยอ่ะพูดเก่งจังใช่ไหมดูพูดติดต่อกัน6 ชั่วโมงได้ไหมคิดว่าน่าจะได้ครับ เป็นคนที่ชอบพูดชอบ public speaking ไหม do you have you let's say like just because you are a good speaker I can say that have you done any competition with public speaking never but you are the representative for AP program right when it comes to sending a student for a competition speaking competition is that right actually before COVID-19 before COVID-19 crisis phenomena happens like they the teachers international teachers and EP teachers knew that I am like I have been studying abroad before and I was an exchange student and then they decided to choose me for being a representative to join a competition of public speaking and also like 2 years ago they offered me the competition of debates but that was about politics. There was debates about politics like it's the fake situation that they set up. They organized this activity to imitate the situation of having a meeting in the Congress. Like there are 2 tables which face opposite to each other, and then like the first table is for one side, and then another table is for the opposition. Is for someone who's the opposition. So and there is the third table 1 which is on a higher ground. That is for the president in the Congress. But so they offered me that competition and that was interesting. So that's that interested me a little bit, and so and I told them to think for a while. Like I would think for a while that I would join this, that I would participate this competition or not. Then I invited my friends to join this because the maximum competitors could be 3 people. It could not be more than 3 people. And then that time, at the moment, I invited my friends. So I completely had other 2 remaining people. So we decided to go to the EP office, and then we we agreed. Then we accepted to do this to participate in this competition. But
unfortunately in the at the days at the days we were in the activities at the days we had the real competitions when it was our turns to go to sets on those tables we were in the real meetings in the congress at that moment like my friends my one of my friends told me that he had an urgent errand and then he had to go home like because like actually he did not have an errand but he did not even tell his relatives who came to school to pick him up. You know, he didn't even tell them, and then like he and then I don't know why, and then he just left the room immediately suddenly. You know that was really weird. So our team had only two people, yeah, included me. So um, we did not have a full team. So we all like canceled that competition. So yeah. Mm-hmm. Yeah. So, but then it's not only you, right? Just because you got two students who can be a representative to do a speaking competition during that time. Is that right? Or just only you? ผมลืมหมดแล้วครับ ลืมไป จำ แล้ ไม่ ว ได้ ใช่ไหม ครับ นะฮะลืมไป แล้วผม so do you think that online classes will long lasting how many years or how long that online classes will be last I mean for the school right for the school yeah probably lifetime. why I don't know. Like I don't know okay that's it I think one reason I think one reason that will make this school and this and one reason that will make this the classes in the school like long lasting might be from the reconstruction of the buildings all the time, you know, like the schools always use the budgets like the school's overall budgets like to reconstruct the buildings and also to build new buildings all the time. I don't know why. Like if you are still a teacher in this school, you will notice that in every year there will be new things and there will be happens all the time I don't know political issues things like that management budget right so you do think that just because I think that for SKT I really appreciate the way that the progress may seem in the school setting or this kind of thing is quite impressive I can say and I do believe that you know the benefit or even advantages may go for the director decision making. I mean, like I really appreciate the way that he decided during he was doing a principal at that school, right? And as I can see, the school has improved lots of things, especially for facilities in the school, right? For example, like building or things like that. So it's kind of like an incredible thing that I can see that lots of building built up from time to time every year, each year. Is that right? Things like that. But anyway, congratulations. And we have to say that it's all about like budget planning. Is that right? Yeah. That's it. Okay, moving to next question ขออีกสักข้อหนึ่งนะวันนี้ได้แค่2ข้อเองเราคุยกันแบบได้แค่2ข้อนะไหวป่ะแต่ยูก็พูดเยอะอยู่นะพูดไปข้อเดียวเองเหรอเมื่อกี้ใช่คุยยาวไปไม่เป็นไรแต่ว่าแค่รู้สึกว่าแบบแต่ว่าไม่เป็นไรครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคือคำถามเยอะมากเนี่ย
ไอไปเรียกว่าเสิร์ฟข้อมูลไม่ใช่ว่าเสิร์ฟข้อมูล question ทั้งหมดมีทั้งหมด4เวอร์ชันนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่ข้อนะถ้าดูครับหนึ่งเวอร์ชันนี้ก็สู้ตายเหมือนกันนะครับก็มีเป็นล้านข้อนะครับ65หน้าเวอร์ชันนี้ก็คือมีประมาณ125ข้อทั้งหมดมันมีทั้งหมด500ข้อในเซตนะแต่ว่าออกข้อสอบจริงไม่ถึงขนาดนั้นอันนี้กำลังจะบอกว่าคอนเทนต์เนี่ย endless แล้วก็ forever อย่างจริงๆแล้วอยู่ติดจุฬาก่อนเรียนจบอ่ะกูคิดหมายถึงว่าไอคิดว่าแบบไม่น่าจะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามวันนี้ก่อนเลยกันอันนี้ discuss กันนิดนึงเท่าที่เรียน writing มาเนี่ยรู้สึกเป็นไงบ้างเพราะว่า writing อยู่เรียนเยอะมากนะเยอะกว่าใครๆที่ได้เรียนมาใช่รู้สึกว่าได้อย่างแรกเลย concept ได้ใช้พวกformal word ได้มากขึ้นได้รู้ว่ามันจะใช้ในคอนเทกต์ต่างๆนะเพราะว่าส่วนใหญ่บางทีเรารู้ศัพท์มาเยอะแต่ว่าเราเหมือนกองไว้ในหัวนี่นะแต่ว่าไม่ได้ใช้ไงมันก็แบบแต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าเราได้คำศัพท์เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้เรียนคำศัพท์มาก่อนเนี่ยเขาจะ generate ไม่ได้และอยู่เป็นคนเดียวที่รักในการที่จะจำคำศัพท์คือคำศัพท์เล่มนั้นเนี่ยไอเขียนก็จริงแต่ว่ามันเป็นแค่ fulfill expected หมายถึงว่าเราอยากเขียนเก็ตป่ะเราไม่ได้ expect ให้ใครจำแล้วอยู่เป็นคนแรกที่จำ surprise เลยครับอย่างนี้เพราะไอจำไม่ได้ตอนนี้หมายถึงว่าแบบด้วยความที่ทิ้งเวลาไม่หมายถึงว่าไม่ได้อยู่กับมันเสร็จทีนี้เนี่ยพออยู่จำได้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เกิดอย่างนี้พอลาคนที่สอนอย่างเช่น let's say ว่าพออยู่เขียนศัพท์ยากๆคนก็ตกใจใช่ไหมlet's say ว่าสมมติตอนนี้เรียนกับ teacher Lan เขาไม่ question เลยเหรอว่าคำศัพท์ยูเวอร์เขาสอนพวกคำศัพท์ยากๆเลยครับหมายถึงว่าเขาก็เล่นกับคำศัพท์ยากๆอยู่แล้วแต่ว่าคำศัพท์ไอก็ถือว่าสู้ตายอยู่นะหมายถึงว่าก็ไม่ได้น้อยหน้าถูกไหมหมายถึงว่าถ้าจำคำศัพท์เล่มนั้นได้ยูก็สอบซัดได้สบายอยู่แล้วเพราะศัพท์ผีอยู่ในนั้นหมดเลยหมายถึงว่ามันไม่ถึงขั้นคือไอพอเราสอนซีโนนิมเนี่ยมันจะทำให้ยูเคลียร์ขึ้นมาเลยว่าคำศัพท์คำนี้แปลว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถูกไหมครับแต่ว่า core word หรือว่าคำศัพท์ที่ list ออกมาเนี่ยจะยากใช่ไหมหมายถึงว่ามันมีการปนก็จริงแต่ว่าถ้ามองแล้วเนี่ยใน10คำเนี่ยเราไม่รู้ทุกคำอยู่ละประมาณนั้นใช่แต่ว่าอาจารย์หมายถึงว่า teacher Lan ก็คือ he's just trying to teach for advanced vocabulary actually is that right so what did you learn from a Lan class I'm not saying that I'm going to judge or even like see something see some problem or mistakes I just want to see how English teacher teach you for EP program right now okay so firstly other people if others learn with him they might think that this is they might think that this is the effective learning because he teaches a lot of formal vocabularies and it's difficult but in my opinion that's good for learning English like learning new words that we are not familiar with so that paves the way for us it paves the way for learners and that allows the students to familiarize themselves with newer words like those formal words are used in are also used in an IELTS writing and also it can be used in a formal context but in my opinion another thing that I can judge and a little bit negatively is that I think this is not the era of the teacher I understand that just because like maybe so first of all I can say that when it comes to teaching through the online learning classes so not just only student may vanish their concentration or focus on it right even English teacher
they don't know how to make it effectively. You know what I mean? Just because like we have to transform ourselves to be more entertaining, just because we have to get involved with the student paying attention in the class. Okay, so can you share some? I mean, like you don't have to tell what you perceive or what how do you feel with this kind of thing. Yeah. Okay. When yeah. Um, yeah, that was that. The thing that you said was the part- อืม โอเคครับเมื่อกี้มีคนโทรมาครับ the thing the thing that you said was the part of the era was a part of the era of learning, and that was the part of in effectiveness of learning. But what I want to focus and what I want to mainly refer is about learning these difficult words. Yeah, that for sure. Yeah, that's good for knowing these difficult words and using in formal context. But actually, what I want to judge a little bit negatively, as I said earlier, and I think it is this it's a little bit uh ambitious. I would say like that like I don't think that this is the fact that encourages the English learners to be to be better in speaking English. Like what I mean is yeah, that I like see. yeah, learning vocabularies is a part of being fluent in speaking. It's the also a priority in making sentences and talking and having a conversation. But what I want to say is that we only in our classes, the school systems sets up and organized this kind of curriculum for us. Just learned only vocabularies, but what we did not have is that we did not have the allowance to have a conversation, to use them in the real life. So we just learn and memorize it, but and then we can so even though all of the people even though all of the students have a smart brain, even though they can memorize all of them, but they actually just 1 minute passes away, they might forget more, and then they don't know how to use it properly. Like because this happened to me as well, like before I went to study abroad. Like I studied English so hard, and then like I was confident, and I was confident that I had lots and lots of vocabularies in my brain, or like something like that. But at the moment I went to study abroad, and then when I used those vocabularies to talk with my real to native my speaker, right? Okay, I see. native speakers, and then like sometimes when I said something, or like I would say that at the first time that I went there, I I thought to myself that I knew lots and lots of words, but at the first time I saw my host family, at the first time I saw my the person who lived with me, like whose age was under whose age was lower than me, like just one, like whose age was only 14 years old, and that at that time I was 15 years old. And then when I talked with him, he's actually a Filipino, but he was in that country. He's been there for like 14 or 15 years, so he has lots and lots of experiences in speaking English. And at the first time I talked to him, I could not fluently talk. I could only shortly say just simple words, and then I could not make any sentences. So he was confused that and he was that was confusing. And then like he tried to talk to me so much because, and he tried, like sometimes he wrote a question because sometimes I could not understand what he said. So that's the main thing that I want to
indicates that no matter how many vocabularies you know, no matter how many vocabularies you memorize in your brain, but if you cannot use it properly, if you cannot understand it actually, and if you cannot use it frequently, because I think the training frequency, training your mouth to and to familiarize your mouth for the proper pronunciation, and also like how to pronounce that word correctly, how to like or like some metaphors, some like something like that. The deeper details of learning language is there for you. So it's not all about the vocabularies, because like for example, for Thai language, so we all have doubts, like that's why we can speak Thai. Why can we speak Thai? Like since I was born, I never memorized any Thai words, but why I can speak this language? Because like because the frequency of talking, because of the frequency of using it every day. I understand. With my friends and talking to people. So you mentioned that you are expect that the course or the instruction design would be focused on the speaking in reality or in the real life, instead of like emphasize on lots of vocabulary in academic or formal way. Am I correct? Yep. All right. So, but it's hard. I mean, like just because, like let's say, we have a native speaker to teach for like an English program, international program. The way that he teach, he kind of do. I cannot say that he does nothing or they do nothing, but the way that naturally way of speaking, so meaning that we don't have anything to do much, just because it's naturally like that, right? So for a part of teaching instructions, we can expose to this kind of thing, right? In daily, I mean, like when you talk with the foreigners or even the native speakers, you can understand them and they will understand you the way that we have to use a simple way for a conversation. Anyway, core instruction in the school has been provided or limited with lots of resources or even English teacher. So I think that it's hard to hire a native speaker, and then it's hard to find a good English teacher who are not a native speaker. You know what I mean? Yeah. So this is the reason that we have to practice. But I'm not saying or directing to this kind of English teacher cannot be an English teacher. To me, I'm not saying that I'm a good teacher, but this require you have to understand, and the teacher should understand themselves that what they're doing is a serve for the student progress or improvement in English. And I would say that to those students who exposure to the English environment, especially going abroad, they're going to get something, and then mindset might be changed a bit. Even the skill of English quite better comparing to those people who never been overseas before. That's it. นะครับ ก็ไม่เอาแล้วนะครับวันนี้ปวดหัวแล้วนะก็ stop ไปก่อนแล้วกันนะครับไม่เป็นไรยังเรียนได้พาร์ทนี้มันเป็นยากๆอ่ะไออยากเน้นให้ writing มากกว่าเพราะพอเราพูดไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้เจอในspeaking IELTS เก็ตไหมฮะแต่ว่าแค่ generate เข้ามาได้แต่ว่าให้ generate ในสิ่งที่generate idea ในสิ่งที่เราจะเขียนนั่นแหละเพราะเขียนเนี่ยจะเล่นกับ critical thinking แต่ว่า speaking เนี่ยถ้าอยู่พูดเกินเบอร์อยู่ก็ไปเป็น prime minister ให้ UK ก็จบแค่นั้นในเวของ conversation ทั่วไปมันไม่มีใครและไม่มีใครพูดยากเนาะสุดท้ายเนี่ยการพูดก็ต้อง simplify ให้ easy to understand อยู่ดีใช่ป่ะนะครับ that's it ตามนั้น see you ครับผมก็เขียนได้นะเขียนมานะวันละเรื่องแล้วก็ practice กันไปนะครับตามนี้ stop sharing เลยนะไปครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ